Tirpra hastewo odre pot sing nugui mano jora jora wo saksano Mwtai ko silaimani saksano dopana Mwthangnai hini ko silaimani tamo neta tamo Mwtai manai rok sing abhai podre po nugui phe bisi brum brum no baksaba yaphawo o prithibiro tui tongo baksaba anok khulumdi angsi odnongni Tiprasa dapano Mwthangnai abhai rok ni sing tabuk o internet ni jora sing waire virus nugui mano Piaba sing agi rogo buda abhai tong saimaya agi ni jora de internet green bagai nugya saimaya agi ni borok Piaba tabuni o jora kai kita sa samung khlakino YouTube Facebook social media jesa japano upload khlayo te nuglayo share khlayo sing abhai tabuk o jora balakino nugui tongmani sing kwangma the news channel bisinti nugui tongmani o jora abo balakino wansone ko tamoni ke Hindu dharma tongino Hindu dharma no lasimurmani Hindu dharma no sakna gangwani abo hairu tabusing tabuni o jora balake kebang nugui man 1981 bisiwo mandui tei telimuna dus ki kazani kaisa holong siki Mwtai abo 1981 bisini simna arwo Mwtai relai phayo iba mela kai phalayo belekanya putu sagayo abno o holong siki Mwtai a mondiro pura holong korma kaisa tongo abono kubangma Tirpra hasini lukurok thangthangoi khulumlayo bujilayo untano toktano jora jawo arwo misidogo tanjaka agini jarawo abo hai khlaye arwo kubangma Tirpra hasil lukurok putu sawoi nukhung sukung hamani kubangma kulum kasa hamani odre por san noti putu khlaye arwo hasil lukurok tei kubangma Tiprasa putu khlaye rok arab bisi brum brum no Mwtai relai telayo tok thlai telayo Piaba sing tabu o jora at klaisa belakanya wana janai ko tamni hikai sing nugui mankha Shanti Laxmi Devi mugui khoroksa bo jepuro o holong siki Mwtai khulumjago iba sengjago a jora boto asaya Piaba bo tabuni o jora at kaisa o holong siki Mwtai sakao kawi pasai phulmani abo je a holong siki Mwtai no khulmui tongnai rokno se lasimui singsa khlaimani hai nanyaji bisi kolokma 1981 bisini simi a holong khanyo poitu khlaiye aro khulmlaimani amsik haksal ni thangoi asik hapung songsongo teibo manthogya karenmo kwrui chati homsang musungoi aro poitu khlaiye khulmui tongmani a Mwtai sakao se kasawi phunukha je Shanti Laxmi Devi mugui sak sangno Mwtai hini gosinai abo Hindu dharma no lasimurma klayada sing nugui mano Shanti Laxmi Devi ni tomungno nanyaji bini thaniwo kwbangma amjai nukro thangoi posat boglayo Mwtai relayo Piaba bokhe yago smartphone kaisa tui Kuwai pombui amul dut nungoi sak sangno Mwtai hini gosiwi abo hai khlaye khulumjagoi tongo nanyaji abo Hindu dharma no lasimurma klayada Hindu dharma no tola khiklaima klayada je bisi kolokma romrui holong siki Mwtai no khulmui phanya putu khlanya rok putu khlai tongmani khulmui tongmani diai tongmani Piaba a Mwtai sakao kasawi se tongoi tongo tei phunugo abo Mwtai sakna yangma klayada je bil tomo sungtep nugman social media wo sing mosalajak rang sarei abo Mwtai manmani iba sakra Mwtai ko simani borokda norok putu khlaimano thingno bo Mwtai mankha Mwtai bisaga habai mano borok munishu je borok kathar kubui bin sakgono Mwtai hapai oni sing agini simno khnai phayo ngui mano bo sala juje bin sak Mwtai hapka Piaba bin
tomungbai bo khulumjangani raja tong Kuwai sanai Mwtai nombor nugui mangkha Kuwai chasawi Mwtai manara ba kathar tukui nere bisawi se kathar ka tong pheba bakhai sere ro ka hai amul tutiyei YouTube video upload khlayo blogger Mwtai abay bui bai Facebook YouTube blogger Mwtai hini bengai jau bengjana kongno abo Hindu dharma no bengai maniya je Hindu dharma teiya abo hai khlaiye je Hindu dharma sak nangnai abrong bagisi na je sim boroka belai bukha kalai tamni ke je sanapan putu sau ang si norno nai kolai sakai ba bono khulum sinai ang si norno Mwthangnai sa bono khulum sinai sungnugu mangkha o bisini bisitambo Forest Phakya Forest Devguru Phakya Korno Joy Jamatia Phakya tatam bumang mamale sarai basatia phakya khilibu ba sugoi ro phunuka sing abo herok tabunugun pheba abo joto fraud scam khaye Tiprasa tongko songpare no Mwtai bumungui Hindu bumungui hokiwi sanai mangsa bro pheba sung ozoro nugmano kisa sa news channel hinjane ro kubuja news channel samia amti Mwtai manu hune khnakai no thange makram phur bukho sorri sorati khai kok singmani Mwtai maka tingno bui khulum pakya amne kok aw masna nangba sing Tiprasa do baike banchi nai pu Tiprasa do baike Mwthangnai pu borok ni bokhrogo avanti zero knowledge pro mungsa semia borok ni bokhrogo baike borno ni nizlo tunani baike borok khulumani bokhro awasi bokhro amai kucho sinjao ga borok kam sanai sa andro phagi biship buthara kaise ano khulum kaise Tiprasa do Mwthangnai ang logi phakise Tiprasa Mwthangnai ang si yago opithibun tuitango ang si o pithin bubagra haniko abairo singwa simanu kisa sik je media rogo blackena bul samungklayo borong khani zero knowledge bokam semanai nono borno singi obahaiga singi kom hamaya boro singi dino busuk income khai dino busuk binoro borok khaye bono donation khlaipa aboro borok clear seman thanai borno obai question singi ba semana cha abono nimangsa phalano risubdi ri turike bosunda manoba sem je boroni knowledge ko grei we thoisanani plan abo singai number sa abai question sungo ke borok baikan singa borok sanai ta ulapulta borok sanai no je bungi musumani abo hai je scammer rok abo ta Tiprasa je bisingo Tiprasa bisingo gobangma ngai to nugi makha abo hai sing poresin jorok nugi makha borok khorjoro sekal sajona haptongpo ek chutki baise phalabo tharampo abo haro ko ne tabok sing o Shanti Laxmi Devi bormo nugi makha bisi burum bisi kolak maro boy je putu sai phemene khorosik Mwtai saka kai phunman ka bo kisa kobo ya diba koborno Mwtai kiriya Mwtai saka man le bono je khulumbui posap tangna bo koborno mungsa seme bokrok mungsa wam sumung kre akosin Tiprasa rok jakhani Mwtai man kana khulubui thanglai wan su de bine character bomo hai kubuja Mwtai man kha koi se joi ani sajala rok ani sajara kri Facebook video kha khai abo khai Mwtai ro no tam sanai je believe khanya rok Mwtai tong thingno Mwtai ara tong gringya phiaba bobo kubui Mwtai bobo kui pujari bono se puju klai bono khulumdi hanyo angsi ama angsi ohani buma hani aborok Mwtai manarok ebang kubui Mwtai manarok boro gosia ang Mwtai angsi Mwthangnai boro gosia je fraud Tiprasa thukai sanai rang lup buni don chompon lup aborok se obahai khlai hokiwei saksana bengo siwo ngadi Shanti Laxmi Devi manobo tai Vishnu gulak obosa kasak nukana se kamai thangana se nugi bang khale biang simna rogo biang
ama somotra marok ni hapa yus marok kejang marok nuki mang kles ba bo tete nuki mang kha tamo tabis rok marok abo harok abo saptan bagese morok thokis buya thokinani iya khaba bol mentality kisa nostong jak crack jak porno kaham ko hospital tlang di por thikri thanai je abo hakok samani je norok Hindu pandi, Krista pandi, Buddha pandi, Muslim pandi, je nung puju khaya panak puju khlai tongdi, obo hai fraud obo norok hasang kai tongdi. Tini bagas no hambai.